Билигин була биһиэхэ ыла профессионал диэн конкурс буола турар, уруккута WorldSkills. Онно ыла билиҥҥи кэмҥэ ыла бүгүн бу гимназия ыллана биэс компетенция буола турар. Компетенциянан буолар күрэхтэһии хасыһын хаһыс таһымын буолар биһиэхэ. Онно ыла бу көрүҥнэргэ ыла республика биһи миэстэлэһээччибит сылын ахсын хастааны көрүҥнээн. Ону таһынан була бу Чурапчы улууһугар спасательные работы диэҥҥэ Россия эмиэ кыттааччылар. Алта оскуола күрэхтэһэ кэллэ. Күрэхтэһии бүгүн кыайыылаахтар былаана Хаҥа дьыл кэнниттэн республика күрэхтэһэ бараллар. Республика эмиэ үчүгэйдик кыттан бастыыр миэстэ буллахтарына Россия хайын күрэхтэһэ барыахтаахтар. Юрий Петрович Башарин аатынан ортос куода бэрнэбит. Алтыс класстан биһиги Никитин Юрьевич информатика уруогуттан саҕалаан туохха робототехника дьарыктыыр. Робототехника сыһыаннаах туохха тылбартын Биһи бииргэ иккиэн кыттааччы ону маннык тэрээһиннэргэ хас былырыын Аганти диэҥҥэ кыттан дьыппыт. Онно мин республикаҕа киэн тохтообутум. Республикаҕа киэн дальше ааспытах Москваҕа. Республикаҕа бу нейроинтерфейска иллэрээ сыл бастыҥ миэстэ буолбут. Уонна былырыын улууска бастыҥ миэстэ буолбут.